Thufim bung 30. Agur ih ṭongmi. Hi pawl hi Jakeh fapa Agur ih ṭongmi an si. Maw Pathian, ka thinlung a bang, ka thazaang khal a bang thluh zo, zianghman ka tuah thei nawn lo. Kei cu ramsa vek ka si thlang, minung ka bang nawn lo, milai thinlung khal ka nei nawn lo, fimthiamnak khal ka zir dah lo. Pathian thu khal zianghman ka thei lo. Zoso vancung thuhla hi a thei thluhtu? Zoso a kut in thli a kai theitu? Asilole zoso puansia in tidai a fun theitu? Asilole zoso lei le van ih ramri a ṭhen theitu? Cupa cu zoso a si na thei maw? A fapa teh zo a si? Pathian ih ṭongkam pohpoh cu a dik a si. Amah cu humhimnak a hawltu hrangah ralphaw a si. Pathian ih ṭongkam cu bet hlah, a lo kawk ding ih na thuphanpernak kha a langter ding. Thufim dang pawl. Maw Pathian, na hnenah thil pahnih ka lo dil. Ka thih hlanah i coter hram aw. Thuphanpertu si lo dingin i kil aw. Farah tuk le lian tuk khalin i tuah hlah aw la, ka khop tawkfang lawng rawl i pe hram aw. Thil tampi ka nei ahcun Bawipa ka ṭul lo ka ti pang ning. Ka farah tuk ahcun ruk ka ru pang ning ih ka Pathian hmin ka thangsiatter pang ding. Ziangtik hmanah hnenum khi a bawipa ih hmaiah va soisel hlah. Na soisel asile hnenum in a lo camriam ding ih mual na pho sawn ding. Pa le pawl a camsiat ih nu le pawl lung tong lotu an um. Borhbah zet cingin mah le mah ka thianghlim zet tiih a ruat awtu an um. Miṭha zet ka si tiih a ruat awmi an um. Anmah le anmah cu miṭha bik ah an ruat aw. Mifarah le nunhar pawl nekrawk le dekcawk ih a nungmi an um. Cutiin an pum an cawm aw. Cangvat in fanu pahnih a nei ih an hmin ah, "I pe aw, i pe aw," ti an si. Khop ti a nei dah lomi thil pathum an um. A tawk zo a ti dah lotu thil pali an um a si. Cu pawl cu mithi khua Sheol, fa nei lo nucing, ruahti a hal zetmi ramcar le mih thei lomi meihliau tla an si. Zokhal a pa kha hnihsuak ih a saitu le a nu a tar tikih a hmuhsuamtu cu langta in a sa a ei ding ih tlang-ak in a mit a phorhsak ding. Ka hrangah mangbangza thuthuk pathum an um. Ka theih thei lomi thil pali an um a si. Cu pawl cu van ih a zam reromi muvanlai ih zin, lungpi parih a vakmi rul ih zin, tifinriat tlun ih tangphawlawng fehnak zin le mipa in nunau a duhnak zin tla an si. Nupi zuamzang ih cangvaih daan cu hi vekin a si: A uire ih ti a bual awk thluh hnu ahcun zianghman sualnak ka tuah ual lo, a ti. Leilung ih a tuar thei lomi thil pathum an um, a zawi thei lomi thil pali an um a si. Cumi pawl cu siangpahrang ah a hung cangmi sal, rawl duhduh ei ding a neimi mi aa, mi mitkem zet a si nain pasal a nei thei thothotu nunau le a bawinu ih tonak a longtu hnen-umnu tla an si. Leilung tlunah a fate zet nain a fim zetmi ramsa pali an um. Cu pawl cu an tha a cak lo nain ṭhal caan ah rawl a sek khawl ciatu sihte, a cak lo nain lungkham lakah khua a tuahtu zubui, siangpahrang an nei lo nain a rual a rual ih a ṭhawn dutdomi kharbok. Na kut khalah na hum thei ih siangpahrang innsung khalah na hmuh theimi dekdek tla an si. An vah laifang ih zohṭhanung thil pathum an um. Ropi zet ih feh a hmangmi thil pali an um a si. Cu pawl cu ramsa lakih a cak bik le zianghman ṭih a nei lomi kiosa, mecang, arcang puar le a kut hnuai pawl hmai ih a feh hmualhngotu siangpahrang tla an si. Aatthlakza in na puarthau ih thil ṭha lo tuah na tum ahcun cawl awla ruat ṭha ta aw. Cawhnawi na cawh ciamco le thawphat na ngah. Mi pakhat ih hnar na vuak le thi a suak. Na thin na soter le thubuai harsatnak na tong.